Die andern zwo Gschäftsführer überstimmen den Martin und der neiche Braumoaster bleibt. Da kriegt der Alte a seene Wut, dass er sei neichs Franzlbier bei eren andern Breier brauen möcht. Vor dass aber die Gschicht Gerichtsmasse werd, werden die andern zwo ganz klor und entschuldigen sich bei ihm. Und alles werd wieder gut und der neiche Braumoaster derf a bleiben. As Bummerl kimmt für drei Tag auf Lansing zruck und as Zwieferl möcht wieder gut werden mit ihm. Aber des geht recht zach her. An Gschwendtner kimmt sei Esel aus, vor dass er'n schlachten losst. Und der Gnarzer die Teifel geht alle auf die Nerven, außer der Sarah. Im Viecherasyl findt er sich aber en neichen Spezi, en Hund, und werd durch des wieder staad, und der Gschwendtner nimmt ihn samt dem Hund auf sein Hof zruck. Fanny möcht für die Hochzeit von seiner Schwagerin a Girlanden machen aus Beuteln, wo sich ihre Freund wie die Buchstaben „Alles Gute“ kopieren. Der Lorenz hockt mit der Apothekerin als ein Nackerter in der Schwitzhitten. Und der Mike und sei Hochzeiterin kriegen des mit und grinsen sich eins. Josie gewinnt bei die Landweiber in einer Tombola ein Schifferl. Und der Flori rudert mit ihrer am Weiher umeinander. Und danach möcht er's anbusseln, aber sie findt des a Frechheit. Der Sascha malt a Wapperl für'n Martin sei neichs Franzlbier und sperenzelt recht hoaß mit der Rosi. Aber die fangt mittendrin auf einmal as Blecker an.